Ayan po mga Solar PB Squad. Yeah, ingay. A few moments later.